Tro cynta ar soffa Jonathan i ti, fe? Ie, tro cynta, ie. Lot o highlights yn y Yrfa i gyd. Beth oedd e'n rosodd mas? Rhaid i fe fod y camp lawn 2005, so ie, oedd e jyst yn amser gred, achos nathon ni ddim wedi ennill camp lawn am 27 mlwyddyn, so oedd y pwysau arno yn dod i mewn i'r gêm yna, ond oedd pawb jyst yn y garfan, o'n i methu colli, o'n i jyst yn cael trwy gymaint o hyder, o'n i jyst yn cofio yn teithio mewn i'r dinas a'r dydd yna, y torf yn crazy. Gan i gael edrych nôl ar eich bwyntiau y gêm na? Yn fath amategol, mae pob math o beth yn bosib y prynhawn yma o safbwynt y benc campwriaeth. Dyma ni te, awr a hanner rhwng tîm Mike Gradec ac anfarwoldeb. Ond mae'n gryf hefyd. Awr te Gethin Jenkins. Gethin Jenkins amdani. Gethin Jenkins, mae'n daith. Stephen Jones. Shanklin am y bwlch eto. Shanklin amdani. Kevin Morgan. Mae'n gais i Kevin Morgan. Dyna chi eiliad. A nawr, falle bod y parti'n dechrau. A ddod o'r cyfriaru ffordd. Hir yw pob aros. Ond nawr, mae'r aros drosodd. A gamp lawn gyntaf 1978. Mae yna grew newydd o Gymru wedi hawlio'i lle yn orwel yr anfarwolion. O, mae'n anhygoel, mae'n anhygoel. Dyn ni mor bles. Diolch yn fawr. A'r cais ola yna, yn erbyn yr Iwerddon, beth i ti'n cofio o fynd drosto sgori hwnna? Dwi ddim yn cofio llawer i fod. Ti ddim? Na, achos ti chi jyst yn meddwl, reit mynd yn nesaf, achos oedd na dal tua 25 munud i fynd, 20 munud i fynd, so i ni fod 20, 25 pwynt o blaen, sa'n gallu cofio, oedd dal digon o amser i Gwyddelo dod nôl, so oedd jyst reit mae'r cais wedi sgori, jyst rhaid i fi mynd nôl i'n hanner hun, canolbwyntio ar y mynd yn nesaf, ond y noson ar ôl, ydych chi'n cofio. Y ddyrwyrgylch yn hanygol, o'ch chi bod nhw'n gael. Ffantastig noswyth. Jyst yn cofio, ar ôl y gêm, yn cerdded o gwmpas y cae gyda'r cwpan, oedd yna'n gret, ond ar ôl y gêm, jyst yn mynd mewn i'r stafell newid, nath y teulu dod i mewn i'r stafell newid, mam a dad, yn chwaer i brawd i, so oedd dyna amser ti'n cofio. Nethon ni mynd lawr i'r Brains pub yn hwyrach yn y noson, gael lock-in, so oedd yna'n gred, ond Lock-in. sa'n gallu cofio llawn nawr. Na, fi bod. Kew, waras ti Abertawe, beth sy'n y Gwelch, beth sy'n y Celtic Warriors, beth sy'n y Dreigiau fit, o fe, ond beth oedd y fel yn Pontypridd, achos fi'n credu ar ran pobl yn cofio ti'n wario ar y cyfnod na, chreuwr Pontypridd o ti. Beth oedd Pontypridd fel? Oedd e'n gret. Dwi o'r ardal, oedd pawb eisiau chwarae i Pontypridd ac oedd gynnon ni characters yn y seid yna. Macintosh, Neil Jenkins, Paul John, Steve Lewis, Jason Lewis, ei frawd e. So oedd gynnon nhw chwaraewyr dawnus, ond chwaraewyr oedd byth yn cymryd cam yn ôl. Oedd byth yn cymryd cam yn ôl. Dwi'n cofio, oedd chi'n mas yn Brive. Yn Brive. Ond unwaith gyrraeddau sy'n y lle yna, roed? Ond mae'n sbonio beth oedd hwnna gyda? Oedd y cwpan un, oedd Pontypridd yn y cwpan Heineken ar y pryd, oedd e? O'n i'n gweithio ar gyda BBC, oedd teimlad fel oedd rhywbeth ddim yn iawn, roed? Ac os oedd pawb fel high alert, roed? Ond nhw'n fel y crowd, oedd y dof, oedd y diwrnod braf. A oedd unwaith bod ti'n cyrraedd mewn i'r crowd un, roed? Oedd e'n wyllt, roed? Ond ti'n twmlo fe bod rhywbeth yn mynd... A wedyn gwybod y boys na, oedd nhw ddim yn mynd i cymryd stepau nôl, roed? Y stil y boys. Wnaethon nhw labelu fe, dy fe? The Battle of Brive. Battle of Brive, roed? Dechreuodd boys Brive, wedyn palodd pawb, roed? Oedd clatio gwyllt, roed? Wedyn gos y chief yell off, oedd y cynnal off y caff, roed? Y crowd ti'n gwybod ti, oedd e'n nuts, oedd e? OK, wel, na beth ti'n cofio? Ti reit yn canol e, so beth ti'n cofio'r digwyddiad? Wel, achos dwi'n cefnod. Dwi'n beth yn canol e. O ti'n fel crack on? Pan nath y frwyd digwydd,
O fi a Garth Wyatt, oedd yn chwarae sgellwr. Wel, oedd y twist nhw. O'n i 50 metr yn ôl, so yn y fel, byn ni'n iawn. Carry on mlaen, chief. Chi craco mlaen, so yeah. So, ond beth ddigwyddodd ar ôl y gêm wedyn, da, please? O ran fwy o'r amser, oedd y Ponty Boys, o'n i'n mynd mas. Colli, ennill, o'n i'n mynd mas, gael cwpl o peints. So, wnaethon ni'n mynd mas, noson yna, i popeth digwydd yn y gêm, o'n i'n meddwl, na, ni dal mynd mas. Oedd Chief a Steve Lewis, ni'n mynd mas. Dim ots. So, wnaethon ni'n mynd mas i pob o'r enw, y Bal Toolsac. O'n i yna, oedd just popeth yn apus, ond diwedd y nos, ond nath chwaraewyr Brive dod mewn. Oedd popeth... Carbon oedd un, efe? Carbon o, La Maison oedd e yna hefyd. So, oedd popeth yn iawn ar y dechrau, ond nath tensiwn just dechrau dod i mewn i'r pub ac sa'n gwybod beth digwydd, ond... Pwy ddechreuodd e? Sa'n gwybod pwy nath dechrau fe, ond dwi'n gwybod pwy nath gorffen e. Pwy nath Good line with that. Good line with that. Oedd e fel... Coral oedd e fe. Wild West film. Chi'n gwybod, western films lle. Mae'r thing yn y Mae tafarn. pawb yn scrapo ac mae'r tables... Scary. Popeth ar y llawr wedi dinistrio. Oedd e fel yna. Oedd e'n crazy ac dwi jyst yn cofio, again, fi a Garth Wyatt, yn sefyll ar ochr y tafarn, jyst yn edrych mewn a jyst gweld pawb yn scrapo a ni fel, mwna ddim am ni. Fi'n yn cadw mas o'n achos o'n i gael cwpl o boys oedd yn gallu Sorto un. cadw yn. Ond ti'n gweud ne, oedd dim os ti cletio chwaraewyr o dîm dy hunan di ddo, dde? Ti'n gwybod beth fi'n sôn? Stori o Cwpan y Byd 2003, Oedd yn Australia. Bles gret i mynd i teithio. Nes i chwarae'n gêm gyntaf, ond o'n i ddim yn chwarae ar ail gêm, so o'n i'n dirt track ar am ail gêm. So, tua 10 dydd tan y gêm nesaf, so nath yr boys ddim yn chwarae, nath ni mynd mas am cwpl o beints, ond mae cwpl o beints yn troi mewn i 7 neu 8. Ac o'n i mewn bar yn Cymru, dwi'n meddwl, ac sa'n gwybod, but nath Ceri Sweeney, Ceri Sweeney, nath e ffindio un o'r big pepper sellers yna. So o'n i yn y bar yn prynu drinks, a nath e tu ôl i fi a dechrau craco fe ar top y benni, a sa'n gwybod pam, ond nes i colli fe. Sa'n gwybod pam, so, nes i grabo fe, a nathon ni dechrau reslo, siwt at ein gilydd, ac nathon ni cwmpo ar tabl, a dinistrio tabl, oedd e fel mas yn Brive. Ac o'n i ar y llawr yn reslo, Jonathan Thomas a Ian Goff, nath nhw tynnu ni oddi ar ein gilydd. Ac sa'n gwybod pam, nath e mynd rili yn dawel, a fi yn Ceri yn just edrych ar ein gilydd, nath ni just yn edrych ar draws y bar, a pwy oedd yna, gyda glas o gwyn yn ei llaw, glas o gwyn coch, yn siglo i ben, oedd Max Boyce. I was there with her. I was there. So, fi yn Ceri yn meddwl, no. A nath Max ddim sgwennu can amdano fe? So, yn hwyrach, yn y pencampwriaeth wedyn, ni a fi a Ceri yn giglo amdano, ydy yn mynd i sgrifennu can amdano. Yr idiots yn Canberra ni, scrap down under, so mae ddim wedi sgrifennu Shan, mae Kevin wedi scrapo i Max Boyce. Ti wedi canu gyda Max Boyce? Fi wedi cefnogi Max Boyce. Do, nes i yn y Theatr y Grand, Abertawe. A oedd e'n bleser cyfle. A clywed Max yn twymo lan ei lais cyn i chwerthin. Fi Max, o'n i'n ymarfer yn soprano, fel o'n i, be bynnag, right. Max wedyn yn cerdded agored ar y pen nesaf, mewn byti 5 munud, glywed ni, Ti'n mynd a ti'n y fforddi nawr? dwi'n... Gweld ti ambell waith ydw i? drawn Prysten nawr. Dwi'n gweld ti yn aml, so enjoy o llawer. Mae gyda nhw tîm da. System da. System da, mae'r torf, y crowd maen nhw'n gael. Mwna'n neud gwaniaeth, ydw e? Mae torf fawr. Ni gael
20,000, average ni just o dan 20,000, so Fantastic. mae'n neis gweld yna. Oedd e'n bleser i refferio, ond pan oedd e yn gweilch fel hyfforddwr y fitness... O ie, oedd ni'n nightmare. Oedd e'n pen tos. Ni roi kick os. O'n i yn. Oedd e'n rhan o'r cicin ti yna.